Alexandre, comment ça va? Ça va très bien, Martin. Hey, merci de ton invitation pour voir Club Trois Castors. Quel bel endroit, t'as un beau coin de pays. Puis c'est pas long pour se rendre à part de ça. Écoute, on est à 2 heures, des fois même moins de 2 heures de Québec. Puis on est à 15 km en forêt. Fait que donc, c'est prêt, c'est accessible en voiture. On est par contre en élévation, on est à un petit peu plus de 700 mètres d'altitude. Fait que donc, oui, c'est vrai, on est accessible. Ça change quelque chose d'énorme pour la pêche, l'altitude que tu as. Écoute, le fait qu'ici, au Trois-Castors, on ait cette particularité-là d'être en montagne, on n'a que des lacs de tête avec des arrivées d'eau souterraines, Martin. Pour nous autres, la pêche, ça perdure là, jusqu'à juillet, août. La pêche demeure très bonne dû au fait que l'eau reste fraîche, reste quand même assez froide. Oui. Très oxygénée, fait qu'il y a encore de l'activité. Oui. Parlant de pêche, 3 principaux produits que tu as à offrir à ta clientèle. Oui. Bien, écoute, dans les produits qu'on a ici au Trois-Castors pour la pêche, on a des lacs avec du poisson un peu plus commun, comme tout le monde a un peu. On a des lacs avec du plus gros poisson, par contre. Je dirais là, des tailles de 12 à 14, 15 pouces. Et un autre lac avec de la truite un peu plus grosse, qu'on appelle le lac Adrien. On parle de 16 à 22 pouces, là, oui. Écoute, 3 belles opportunités. Moi, j'ai une envie, c'est d'aller pêcher avec mon ami Éric Bélanger qui est juste là. Bonjour, Éric. Salut, ça va bien? Ben oui, ça va. Ben oui, merci. Depuis tantôt, je vois le monde sortir avec leur panier, puis on est tôt le matin, puis les pêches sont déjà faites. C'est-à-dire que la qualité de pêche est exceptionnelle. On entend parler de la qualité de poisson qui est exceptionnelle. Oui. Il y a une chose que je veux faire, c'est aller voir ça. Dis-moi par où m'en aller. Sans tarder, je t'invite à aller faire un tour sur le lac d'ici en avant. Oui. Ça te tente-tu? Ben, un petit peu. Bon, on est parti. C'était bon. Éric nous l'a rendu. Yes, enfin! Tu es content? Oui, merci pour l'invitation. Hey, ça fait plaisir. Regarde, moi, pendant ce temps-là, j'apprends plein de petits trucs. On a de belles truites indigènes. Yes. Pour Voirie, Club des Trois Castors, oui. Le premier lac qu'Alexandre nous suggère, c'est le lac principal. Beau lac, oui. Oui, bien, beau, grand lac, intéressant. Puis ça, c'est le lac sur lequel c'est de la truite un peu plus facile, si on le veut, être un petit peu moins farouche. Donc, c'est le premier lac, entre autres avec les enfants, c'est le premier lac sur lequel venir. C'est la place. Puis dans notre cas, c'est la place pour venir se réchauffer avant d'aller voir les autres formats de poissons. Oui, parce que moi, ça va être la première fois que je vais mettre ma ligne à l'eau cette année. Là. On va aller baptiser ça, on n'attend pas plus longtemps. T'es prêt? Yes! Je te suis. Éric, on est sur l'eau? Oui. On connaît nos paramètres. C'est fin printemps, début été. C'est froid. L'eau est très froide, très, très froide. On a des petites percées de soleil, mais de manière générale, c'est plutôt nuageux. Toi, tu me proposes de ton côté une technique qui est plus un retour à la base. Classique. Pas trop se compliquer la vie. Non, exactement. On va y aller avec une Toronto Wobbler. Toi, je t'ai mis un Gold Shiner. Oui. OK, qui est une cuillère quand même assez claire. Des fois, c'est sombre. Moi, je vais y aller avec une Toronto Wobbler plus foncée, avec des couleurs cuivrées. Toi, je t'ai mis aussi un bas de ligne. On a à peu près on a une vingtaine de pouces. Oui, à peu près, avec une Black Algamite. Caractéristique de la Black Algamite, là, la poitrine est rouge, oui. Le reste de la mouche est noir. C'est ça, c'est une nymphe dans le fond. Oui. Moi, je vais y aller avec une Modeler queue orange. Donc, la même longueur. On va tester les deux, voir qu'est-ce qui répond le mieux. C'est ça. On va aussi tenter de longer la rive. Oui. On cherche l'eau peu profonde qui se réchauffe rapidement. Le poisson, quand l'eau est froide comme ça, a tendance à aller plus vers là. Tout à fait. Je pense qu'on a une combinaison gagnante. Oui, puis il faut surtout pas oublier l'émerillon à billes parce qu'on va pêcher à la traîne. Très important, surtout si on a du fil tressé. Après ça, on se demande pourquoi ça s'en mêle tout. Ça s'en mêle. C'est parce que ça brille depuis 10 km. Parfait. Mais là, il manque une chose. Oui. Les leurres sont dans le bateau. Faut que ça aille à l'eau. Let's go. Yes! Qu'est-ce qu'on disait, Éric? Revenir à la base avec les bons vieux montages Toronto Wobbler. Mais je dois te dire que pour le lac de Petite, qu'on disait tantôt, celle-là a l'air d'être correcte. Oui, elle a l'air pas pire. Oh oui. Non, ça... À breaker, le oui. moteur, Martin. non, oui. mais regarde, tu vois, c'est quoi mon problème?
La raison pour laquelle elle tirait tant que ça, c'est que ma truite, je l'ai probablement prise au passage. Oui, tout à fait. Et pas par la bouche. Du tout. Hey, c'est une belle taille, ça, Martin. Oui, une belle taille. Trompeur parce que, comme je te dis, c'était de côté. Alors, c'est sûr et certain que j'ai blessé ma truite au ventre directement. Oui. Ah oui. Elle est probablement venue voir ce qui se passait, puis elle s'est fait prendre. Hey, Belle c'est couleur, quoi? es-tu froide? Elle est très froide. Première truite de la saison. Oui. Puis il faudrait rappeler, Martin, aussi, on était à quoi? On était à 10 pieds du bord? Environ 10, 15 10 pieds du bord. Regarde la coloration. Très belle qualité de poisson. Je regarde rapidement, j'ai aucun protozoaire. Moi, je m'intéresse toujours à aller regarder au niveau de l'orifice anal, au niveau de l'anus. Parce que s'il y a des vers ou des maladies, c'est une des places qui vont me donner un bon indice. Également au niveau des branchies. Et il n'y a absolument rien. Il n'y a aucun copépode, aucun contaminant animal, donc aucun protozoaire. Très belle qualité de poisson. Toi aussi? Oui, j'ai d'avoir tout. Je vais commencer à serrer ma truite dans le panier pour être capable d'aller t'aider, là. Ah oui, t'auras pas le choix. Hey, la pêche est officiellement ouverte. Yes! C'est à ton tour! Hey, Eric! Wow! Non, hey! J'ai à peine eu le temps de remettre ça à l'eau, moi, là. OK. Fait que moi, il faut absolument que je change de setup. Il faut que tu changes de setup. Regarde oui. ça. Regarde, je suis content. Super Bon, content. ben, je suis content que le montage que je t'ai fait, il marche. Visiblement, le mien, il marche pas. Ben, ça veut dire change de Ça tien, veut dire qu'il faut que je change. Ben, je te laisse aller, moi, je continue. Parfait. Oh! Oh! Néon! Oh! T'as ton Je viens de tour? changer le montage exactement comme le tien. Ça fait quoi? 1 minute, même pas? À peine, tu viens de mettre à l'eau. Oh oui! Là, faut le dire, là. Le secret, la mouche Black Algamite. Black Algamite, grosseur numéro 10, avec une Toronto Wobbler 2 pouces et demi, la couleur Goldfish. Hey, On a trouvé la recette. Yes. On continue? première de saison pour toi? Oui, c'est Oh ma oui, première. on continue. Mets ça dans le panier pour continuer. Parfait. Hey, ça faisait un petit bout de temps. Là, ça vient de mordre. On s'est rapproché du bord. Bien, encore une fois, tu as remarqué, tu as ralenti beaucoup. Ça veut dire que je suis probablement allé me déposer au fond ou pas loin. Oui. Et voilà. J'en profite pour faire remarquer une chose qui est bien importante. On a des petits vers, on a des petits protozoaires sur la nageoire qui sont pas graves du tout. Hein. C'est des petits vers qui se tiennent en surface. Donc, c'est pas des vers qui vont aller s'implanter de manière interne dans le poisson. Cette viande-là est très comestible, il n'y a pas de problème, c'est normal. Et surtout à ce temps-ci d'année, au moment où est-ce qu'il y a des émergences du côté de ces petits vers-là dans nos différents lacs et rivières. Le trophée du lac. Hey, moi aussi. J'ai pogné le monstre du lac. Regarde. Regarde. Tiens. Oui. Oh oui. Regarde, elle se promène qu'elle veut, là. Oui. Attire le bateau. Oh, non, hein? J'étais dessus, là. Elle était belle. Non, allez, échappé. Et voilà. Oh, nice. Ça n'a pas l'air d'être énorme, Ça, c'est celui-là que j'ai pogné tantôt. que j'ai échappé avec le filet. Fait que tu sortiras pas le filet pour moi, c'est ça? Pas tout. Alors, je pense qu'on n'aura pas besoin du filet. Oh, Oh, très belle. oui. Ça aurait presque mérité le filet. Ah oui, c'est une belle grosseur. Hey, on a vraiment une belle qualité de truite sur le lac ici. Tout à fait. Éric, parmi les 3 pêches qu'Alexandre nous a parlé qu'on peut faire à Pourvoirie ici, le lac Adrien, c'est un des favoris. C'est le lac à gauche. La grosse truite.
On essaye ça ce matin. Yes. Écoute, on est encore un petit peu nuageux. Le soleil devrait sortir bientôt. T'es prêt? Yes. Yes. Éric, on s'attaque à un lac qui nous promet de plus gros spécimens, mais on change pas tant que ça notre configuration. Non, on reste pas mal comme on était monté hier. Sauf moi, je vais aller avec l'idéal. OK? Je vais aller avec une cuillère. Parce que hier, on avait beaucoup de prises quand on ralentissait. Oui. Quand on était pris dans le fond, on s'enlevait. Alors, l'idéal, c'est un de ses avantages de cette cuillère-là. C'est qu'elle va souvent, elle va tourner, elle Oui. va onduler, puis à un moment donné, elle va valser. Pareil comme une éthique et wobbler, là. Oui. Donc, ça va donner plus de poids aussi, tu vas approcher le Oui, fond. oui, moi, je vais aller plus profond, par exemple. Moi, je te dirais que la Golden Shiner, ça a très bien répondu hier. Tout à fait. Écoute, on a un petit peu plus d'ensoleillement, mais il y a quand même une bonne partie argent dessus. Moi, je vais Oui. lui donner une chance avec un président simplement monté avec un verre. C'est ça. Moi, je m'essaye avec ça. 2 setups différents, on verra qu'est-ce qui répond le mieux. Parfait. Ça te tente? Yes. On pêche. Oh, Éric! Martin, tu viens de mettre ta ligne à l'eau. Oh, puis hey, ça combat, c'est super ça. Yes! Je viens juste de déposer ma ligne à l'eau, là. C'est Oh, oui. le bon terme, là. C'est pas plus long que ça. Puis je suis pas loin, hein. J'ai même pas encore donné de laisse. Je voulais donner un petit peu de lousse pour m'éloigner. Puis regarde, Puis déjà. on roule vraiment très lent. Hey, elle est pas pire, elle est pas pire. Elle est très Vas-y, belle. vas-y. Oh, pareil. Je te la ramène par ici. Oui. Tranquillement. Hop. Ouais, pour moi, Oui. on dirait qu'elle vaut le filet. Et voilà. Et voilà. Ah oui. Quelle belle. Hey, pris juste sur le bord de la bouche. Juste sur le bord de la bouche. Hey, ça, c'est de la belle qualité de truite. Un grosse, un grasse. Écoute, c'est sûr que c'est encore froid ce temps-ci d'année. Ça se débat pas autant qu'on le voudrait pour avoir un beau combat. Mais c'est super. Hey, truite numéro 1, lac Adrien, c'est à ton tour. 5 mon ami. minutes. 5 minutes après la mise à l'eau de la ligne, c'est fait. Fait Bon. on va mettre ça dans le panier qu'on a oublié sur le bord. On va improviser un autre panier, il n'y a pas de problème. Fait qu'écoute, hey, truite numéro 1, lac Adrien. Yes. Yes! Oh, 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 oh! Et voilà! Et voilà! Elle se dévoile un petit peu plus que l'autre, celle-là. Hey, je suis content, sérieux, là. Tu vas venir tenir le moteur, là. Comment tu dis, on a breaké la chaloupe? Ouais. C'est bon. Peux-tu prendre le Ok. filet? Toi aussi? Oui, oui. T'as un petit peu, Il y là. a une touche, là. Hey, oui, non, je pense que c'est un petit peu plus gros que l'autre. Oui, je viens d'avoir flacoté, là. Je m'en viens, J'en ai une, moi. Oui, oui, oui. Regarde, donne-moi le filet, je vais me débrouiller avec. Va ça la tienne, va ça la tienne. C'est bon. Elle s'en vient. Je dépose la mienne au fond, je m'en viens te mettre. Juste le temps de me virer de bord. Oh, elle est belle. Ouais, je l'entends les plouches en C'est des arrière, belles. j'ai peur de me faire battre, là. Hey, wow. 30 secondes. Hey, non, ça a l'air d'être un beau morceau, ça, là. Hey! Ça s'en vient, ça s'en vient. Es-tu content? Hey, mais, hein. Hey, ça fait quoi? Ça fait pas longtemps qu'on est arrivé, là. Et voilà. Et voilà, on l'a. Oh, wow. Oui, c'est une belle gâteau toi aussi. Ah, c'est plus gros que moi, ça. C'est pas mal plus gros que moi pour de ça. Check, elle est juste sur le bord de la bouche. Oui, oui, vraiment sur le bord Il de la était bouche. temps qu'on la rentre, là. Il était temps qu'on sorte Regarde le ça. filet. Regarde, regarde, regarde. Super belle à part de ça. Hey! On dira qu'il est pas productif, ce lac-là, après. Regarde, je vais lever la mienne, Hey, je suis à regarde ça. côté, là. Tiens, ça tenait même plus. On compare-tu nos choses? Tu me bats sur celle-là, mais regarde les différences de coloration. Hey, c'est magique, magique. Hey, regarde, c'est un mâle, regarde la bouche. Oh oui, ça, C'est clair. Crochet là, tout. Hey, 2 en 2 en même temps. En même temps, Ben, en la même misère à place. gérer le filet. Super qualité de pêche. Wow. Lac Adrien. Regardez ça, les belles truites. Génial. Toronto Wobbler avec un verre sur le bout de ça. Moi, c'est l'idéal. Et voilà. Excellent. Wow. Veux-tu une? Oui. Hey, que je m'occupe de l'été pour toi. J'ai le filet prêt.
Montre-moi ça, va. Oh! C'est belle. Bouge pas. Vas-y. Et voilà. Hey, le lac Adrien, il est-tu productif, tu penses? Assez productif, c'est le fun. Ça n'a pas été long de faire nos pêches, ça. Non, assez rapide. C'est 2 poissons chaque maximum ici, mais tu vas à grosseur, c'est normal. Qualité de truite, c'est Regarde les incroyable. Je dirais même que la truite est carrément agressive ici, là. Oh oui. Hey, c'est Yes. génial. Super. Hey, as-tu vu la pêche de fou, mon gars? Wow! J'ai capoté bien raide. C'était incroyable. Moi, là, c'est la première fois, tournage ou pas, là, qu'il faut attendre que la caméra soit prête avant de mettre les lignes à l'eau. On se fait arrêter par le caméraman. Non, attends, parce qu'il sait que ça va mordre, parce que ça saute sa ligne comme... C'est fou. Ah, c'était fou. C'était complètement fou. Puis ils étaient tous concentrés. C'est pas un gros lac, là, Non. quand même. Là. Non. Ils sont tous concentrés à la même place. Fait que quand on vient pour voir le Club 3 Castors, qu'on nous offre de venir faire un tour sur le lac Adrien pour aller chercher nos grosses truites, on y va, là. On y va. Il est pas barré pour rien, je pense. Non, il est pas barré pour rien. Alexandre, côté hébergement aux 3 Castors, on n'est pas gêné, on vous reçoit en 4 étoiles. Absolument. Les chalets ici sont classifiés par la Fédération des pourvoiries du Québec 4 étoiles. Fait que donc, on peut s'attendre à avoir un certain standard, un peu les mêmes commodités qu'on retrouve à la maison. Donc, pour l'éclairage, on parle d'énergie solaire. Le reste, c'est des équipements propane là, pour faire à manger. On est confortable, on peut accueillir la famille, puis la famille est bienvenue aux 3 Castors. Absolument. On travaille fort pour la relève ici aux 3 Castors. Les lacs, en passant, pour les jeunes familles, ils sont quand même assez faciles d'accès. Puis, pour un jeune qui débute, faire des prises ici, c'est relativement quand même assez facile. On a aménagé également pour les jeunes un aire de jeu. On sait que les jeunes, des fois, ils veulent pas seulement que pêcher, ils veulent faire d'autres choses. Fait que donc, l'aire de jeu là, est tout indiqué pour eux. Là. Il y a de la pêche aux 3 Castors, Oui. mais tu as d'autres activités. Écoute, on a des sentiers pédestres qu'on a commencé à aménager déjà. On a également un belvédère avec un super de beau point de vue ici aux 3 Castors qui nous montre les montagnes, les lacs. C'est magnifique. C'est toutes des choses qu'on a fait depuis quelques années. Entre autres, ce belvédère-là, le sentier qui mène, une belle ascension. Beaucoup d'observations à faire. Là, ailleurs aussi sur le territoire, des oiseaux, de la flore, il y a énormément d'animaux. Végétal et animal, oui, absolument. Tu le dis. Parlant d'animal, tu as des beaux petits copains, des petits lièvres qui se promènent partout. Ben écoute, c'est nos mascottes ici, les petits lièvres. Fait que donc, à chaque chalet, les gens peuvent, dans le fond, nourrir ces petits lièvres-là. Ouais. Ça, c'est génial. Ouais. Éric, 3e lac qu'on peut essayer ici. 3e grosseur de poisson, si on le veut, parce qu'on a déjà fait la grosse. Oui. On a déjà fait de la truite un petit peu plus petite. Ici, lac numéro 1, entre 3/4 de livre et 1 livre et demi. Il peut toujours avoir des surprises. Oui. Puis écoute, on vient d'arriver. Il saute quasiment dans la chaloupe. On là. parle, ça saute en arrière. T'es-tu prêt? Oui, ben oui. On arrête ça, regarde, on y va, là. Ça saute. Oh, Là. arrête de parler, viens là. Éric, on met enfin la Swissex à l'épreuve. Yes. Toi, tu y vas dans l'orange. Moi, j'ai une petite imitation de truite, si on le veut. C'est compétition. Parfait. Le Compétition. défi est lancé, mon cher. Yes! Ah, oh! Peut-être, moi aussi. On essaie de faire une compétition, on tire les deux en même temps. Qu'est-ce qui se passe? Ça rentre les deux en Deux même temps. truites. Oh, elle est belle, la mienne. Là. Hélène. Hey, deux en même temps. C'est tellement le super. filet. Oui. Ça, c'est la mienne? Oui, Une petite la mienne fille. est plus pâle. J'ai une petite fille, j'ai un petit gars, je pense. Oui. Je pense que c'est ça. On a pogné le petit couple. Fait que, compétition commence bien, on tire en même temps, ça mord en même temps. Je pense qu'on va prendre l'avance sur toi, moi, là. Bon, ben, c'est ça. Moi, il faut que je mette les poissons dans le panier pendant ce temps-là.
Et de 3. Et de 2 pour toi. Ah, c'est 2-1, mais je tiens à préciser que tu as profité... J'ai fait un lancer avant Tu as toi. profité du temps que je mettais ton poisson dans le panier pour retirer ta ligne à l'eau. Ça, c'est pas correct. Là, toi, tu bouges pas. C'est à mon tour. Tantôt, tu m'as laissé mettre ton poisson dans le panier puis te tirer pendant ce temps-là. On est profité pour Là, en prendre c'est un moi, autre. là. Parfait. Regarde. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, wow! Oh, ça Oui. va être une très belle. Je t'amène ça. Il faut vraiment... Ah oui, regarde. Écoute, j'ai loussé un petit peu mon moulinet. Puis t'entends-tu mon moulinet? Oui, oui. Et pourtant, il y a quand même assez de résistance dessus, là. Oh, génial! Wow. Génial! Tu vois, quand tu profites pas du temps que je sers tes truites, moi aussi, j'en attrape et on a un beau petit gars par de ça. Oui. Oh oui, regarde, Ah, le le bec est déjà crochet. formé. Très beau. Très, très beau. Regarde ça. Une. Regarde ça. Il y a bien ça. Et voilà. C'est incroyable. À peine 5 secondes Hey, regarde, encore. ça saute les bouillons Ah, ça saute partout. partout, c'est- Partout. OK, hey, regarde, lance l'autre côté, Martin. veux que j'en On sorte voit, d'autres? on voit le dos des poissons. Regarde, c'est ridicule. Oui, oui. Regarde, Ça va? regarde, juste Ah, ici. oui, écoute, on va Là, tu quand vas même... peut-être battre mon record, là. 1, 2, 3, 4, 5. Je l'ai pas Fait eu. que la moyenne est de 400. Hein? Et voilà. On est quand même à peu près à 7-8 secondes, puis le poisson est déjà dessus. Hey, Ah, c'est super le fun, regarde. Mais pour les enfants, t'amènes des enfants ici, là. Ils s'ennuient pas une seconde. Non, là. non, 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 C'est non, non, non. impossible. Yeah, Et ça, voilà. tu la belle truite. Un beau petit gars. Oui. Yes! Oh my God. Hey. Hey. Elle était juste sur le bord. Bien ferré, très, très bien ferré. Pas mal plus. Hop, et voilà. Tiens, Remise à l'eau en règle. tiens, regarde. Y'a la s'en vient. Y'a la main. Tiens. Où? Tiens. Elle a sauté 3 fois dessus. Pas une, pas 2, 3. Oh non, va falloir que je pêche encore. Oh, hey, j'en ai une. Hey, moi aussi, un doublé. Juste sur le bord, toi et deux, hein? Ben oui, je voulais sortir, je m'apprêtais à sortir ma mouche de l'eau pour refaire un lancer. Incroyable. Ils sont agressifs. Oh oui. Et on pêche juste sur le bord, là. Oui, oui. Hey, sur le bord du quai, les deux en même temps. C'est incroyable. La pêche sur ce lac-là a été numéro 1, c'est le cas de le dire. Qualité, qualité, qualité. Poisson extrêmement fort. Regarde ça. Oh, c'est Écoute, là, vigoureux. c'est Agressif. très agressif. On les a faites à la cuillère. On les a faites avec les cuillères Swissex. Oui. Puis on s'en est gardé quelques-unes à la mouche. De la Woolly Bugger, Woolly entre Bugger. autres.
Incroyable. Hey, on sert ça Oui. avec le résultat de notre pêche sur ce lac-là qui est quand même Très pas bon. gênant du tout à montrer. On a quand même quelques très, très beaux spécimens là-dedans. Génial. En tous les cas, moi, je te remercie énormément pour ton invitation. Ben, ça On me fait part plaisir sur de un votre visite. séjour qui est génial. Oui. Et une chose qui est encore plus importante pour moi, on magasine souvent de la façon dont on est accueilli en pourvoirie. On magasine souvent notre pourvoyeur. Mais là-dessus, je te le donne un gros 5 étoiles parce que c'est mon Dieu. super. Ah, ben, t'es bien gentil. Et je reviens te voir quand tu veux. Merci beaucoup, Alexandre. Ça fait plaisir. Ce reportage vous a été présenté par la Pourvoirie Club des Trois Castors.